Ania la ketdin? Adtoyen ti impaalam a danum, Nanang. Yalaannak pay iti kanek a tinapay. Wen, Nanang. Palamanam metten maton, a? Sige, Nanang. Adda kadi pay pangibaonanyo kaniak? Awanen. Urayem ti ayabko no madamdama. Wen? Wen, Nanang. Ania ti ipaaramidyo kaniak, Tatang? Ilutem man ti nasakit a sakak. Wen, Tatang. Daytoy makannawan a sakak ti nasakit. Mala, iyasidegyo kaniak ti sakayo, Tatang. Adtoy, up, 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 up. Ay, Diyos kay. Nagbangsit ti saka ni Tatangyo. Kapitpitak, oh. Ay, nay, nay, nay. Agat-septic tankyo. Ano mo daytoy a sakan, ngay? Nabanglo pay kadi septic tank, ay. Nay, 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 nay. Apay nga agtantanamitimka, maton? Ha? Ay, awan, Tatang. Ala, ilutemon ti sakak, maton. Nagbayagka la ketdin aya. Ay, wen, Tatang. Ay, dita, dita. Ay, na, dita. Ay, ay, na. Nasakit dita a banda, maton. Ay, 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 ay. Ditoy kadi, Tatang? Wen, maton. Ay, dita. Ay, dita. Dita. Ay, na, ay, na, ay, na, ay, na. Ay, nagganasen a mailaw. Ay, naglaingka nga agilaw, maton. Bayaw, maton. Igatangannak man iti inumek nga arak iti tersena. Wen a, bayaw. Mudtoyen diay paggatangko iti arak. Apay koma nga ikkanka? Sika ti aggastos. Ania? Ania la ketdin ni bayaw. Maysa laeng a botelya ti arak ti igatangem. Awan ngamin kuartak ita. Isu a sika pay laeng ti gumatang iti arakko. Sige, bayaw. Okay laeng. Dayta a ti bayaw. Saan a naimut. Urayennak ngaruden, Bayaw Walay. Innak gumatangen iti arak nga inumem. Aglabakan sa met, Bayaw Maton. Wen, ipag. Naurnong ngamin ti murengmi ken ni manangmo a Birek. Ilabam man met ngarud diay bra ken pantik. Ha? Diak ngamin masango ti aglaba, bayaw. Sige, ipag. Itedmon kaniak diay bra ken pantim ta labaak. Ay, mabiit laeng, bayaw, a. Innak alaen idiay siled dagiti ipalabak kenka. Langam ti nabambannog, Maton. Ha? Wen, Bireng. Nagadu ti inaramidko iti nagmalem. Maton, anusam lattan ti ugali ti pamiliak a. Naglaingda nga agibaon. Okay laeng kaniak, baket. Dua pay la ngamin a lawas a naikamangka iti pamiliak, Maton. Patiek nga agbalilto met la ti pannakilangenda kenka no agbayag. Ayos laeng, Bireng, baket. Nagsingpetka, lakay. Uray no ibabaondaka dagiti kakabsatko, saanka latta nga agrikriklamo. Okay laeng, baket. Dika met ngamin matulongan nga agtrabaho ditoy balay. Ta siak pay laeng met ti agtrabtrabaho para kadata. Okay laeng, baket. Ala, maturogta ngaruden, ta ne, rabii unayen. Nagalas ti panagsasao ni Maton nga asawam, Bireng. Adda ayogna. Kasdiay a talaga ti panagsasaoda idiay lugarda, Tatang. Kasla mangas-asar no kasarsaritak, ta nagatiddog ti ayog ti saona. Makapasuron. Aw-awatenyo kadi lattan ti asawak, Tatang. Diyon dillawen ti panagsasaona. Napanan aya ti asawam, Bireng? Adda met idiay likudan ti balay nga agbalbalsig. Imbaon itay ni Nanang. Sige man ngarud, ta adda pangibaonak kenkuana no madamdama. Ania aya ti pangibaonanyo kenkuana? Ta siakon ti mangaramid, Tatang. Kabaelam ngarud ti agpukan iti kawayan? Ha? Ni laengen Maton ti ibaonko nga agpukan iti kawayan. Nalpaska kadin a nagbalsig, Maton? Ay, ket nalpasen a, Tatang. Ay, diaskika! Nagalas ti saom nga adda ayogna. Ha? Pasensia a, Tatang. Apay, dika makasao iti limpio, Maton? Kaska la mangluklukaw. Ha? Isu met ngamin ti panagsaok, Tatang. Diak metten mabaliwan. Tatang, adda kadi pangibaonanyo kaniak? Adda, inka agpukan iti kawayan. Sige, Tatang. Kalpasan a makapukanka iti kawayan, aramidem a papag a pagiddaak. Wen, Tatang. Ala, agtignayka ngaruden, Maton. Aramidemon ti ipapaaramidko kenka. Napintas siguron daytoy napukanko a kawayan nga aramidek a papag ni Tatang. Bayaw, Maton. Nay, sika met gayam, Bayaw Wilay. Ibaonka man, bayaw. Pangibaonam kaniak, Bayaw Wilay. Inka man gumatang iti sigarilio idiay tersena. Ha? Ikkannak ngarud iti kuarta a paggatangko iti sigariliom, a, bayaw. Ilibrenak pay laeng, bayaw. Awan ngamin kuartak ita. Ania? Ania la ketdin ni bayaw? Agpanunotka pay laeng. Ilibrenakon iti maysa a kaha a sigarilio. Mabiit laeng ngarud, bayaw. Igatanganka iti sigariliom idiay tersena. Ay, siak aminen ti ibaonda. Awan met ar-aramidenda. Ay, nagan-anosak lattan, a. Ta naikamkamangak ket ngarud. Ay, nalpaskon a naaramid ti papag a pagiddaan ni Tatang. Maton! Ha? Ay-ayabannak ni Nanang. Maton! Umayen, Nanang! Saanka pay a nakainnaw iti nanganantayo? Ha? Naginnawak itayen, Nanang. Diak ammo no asino ti nagusar kadagita a pinggan. Ala, innawam ta ne. Nagalas a kitaen no nagadu ti pinggan a saan a nainnawan dita lababo. Wen, Nanang. Agdaluskanto metten ditoy balay, a? Wen, Nanang. No malpaska nga agwalis ditoy uneg ti balay, ikkatem dagiti kurtina ta labaam. Nalawag, a, Maton? Wen, Nanang. Uray dagiti punas, labaam metten, Maton. Wen, Nanang. Lakay, nagsapakan a nagriing? Wen, baket. Kababain met iti pamiliam no maladawak nga agluto iti pagarmusaran. Ay, siakon ti bumangon nga agluto iti pagarmusarantayo. Ay, siakon, baket. Amangan no adda manen makunada kaniak. Siakon kunak met. Mabambannogka ditoy balay da Tatang nga agtrabtrabaho. Ituloymo ti maturog, ta ne, nariwet pay laeng. Apay a sika ti nagluto iti kanentayo, Biring? Nakaturog kadi pay laeng ti sadut nga asawam? Siakon ti bimmangon nga agluto iti kanentayo. Saan a sika ti agtrabaho, anakko. Inka riingen diay nagarte ti saona nga asawam, ta isu ti agluto iti pagarmusaran. Bay-anyo laeng a maturog ni Maton, Tatang. Mabambannog met nga agmalmalem. Ania koma ngay ti pakabannoganna ditoy balay, ket awan met ti ar-aramidenna nga agmalmalem? Ania? Inka ketdin riingen ti asawam, Biring. Isu ti agtrabaho, saan ket a sika. Bayaw Maton. Apay, bayaw? Kuartam man, bayaw. Ha? Ne, ne, ne. Dinak mulagatan iti kasta, bayaw. Kuartam man kunak, ta ne, kurang diay ininumko nga arak. Nabarbartekkan, bayaw. Amangan no dimon kabaelan ti aginum pay. Apay ngamin nga isuronak, bayaw, ha? Naikamkamangka laeng, isu nga agtungpalka. Ha? Ala, ala. Ikannakon iti kuarta a paggatangko iti arak. Ay, awan ti kuartak, bayaw. Ania la ketdin ni bayaw? Mangtedka ketdin! Kunkunam laeng nga awan ti kuartam. Ay, talaga nga awan ti kuartak, bayaw. Adda. Awan. Adda. Awan, o. Adda, kunak, nay! Ay, awan, bayaw. Danogek ti rupam, bayaw, nay, a. Ha? Danogek dayta rupam no kunak, danogekon, a. Ay, saanak a lumaban, bayaw. Sige, bayaw. Inka pay la umutang idiay tersena, ta bayadakto. Kasta, agtungpalka tapno nasayaatka kadakami, bayaw. Aglutoka man iti kanek, bayaw. Ha? Ne, apay a kitaennak iti kasta, bayaw? Aglutoka iti kanek, kunak. Mabalinmo met ti agluto no kayatmo, ipag. Awan met ti ar-aramidem ditoy salas. Agbuybuyaka met laeng iti lalaki nga agtik-TikTok iti cellphone-mo. Apay, agreklamoka, bayaw? Ha? Ipulongkanto pay ken ni Tatang tapno ungtannaka. Saanak nga agrereklamo, ipag. Ngem awan met a talaga ti ar-aramidem ditoy salas. Nakakayangka met laeng nga agtugtugaw, o. Ania koma no nakakayangak a nakatugaw nga agbuybuya iti TikTok? Kursunadanak sa met, bayaw. Ha? Diak pagan-ano ti kas kenka a nagalas ti ayogna. Dika pagan-ano. O ala, aglutoka ketdin iti kanek, bayaw. Ipulongkanto pay ken ni manongko, ta pakibibiangam ti panagkayangko a nakatugaw. Ania? Napanan diay manugangmo, baket? Sapsapulek ngarud, ta adda koma pangibaonak kenkuana. Sadino ngatan ti napanan ti awanan bain? Dina pay nalpas diay pangibabaonak kenkuana. Ha? Sadut daydiay a tao? Wen ngarud, itay pay a sapsapulek ti awanan bain. Saan pay a naglaba, awan pay naluto, ket ne, aldawen. Danogem man no makitam daydiay a tao. Talaga a kasta ti aramidek. Heh, danogek tapno agnakem. Apay, sadino ti naggapuam, sadut ken nagarte ti saona? Dita laeng, Tatang. Sadino nga dita laeng? Basta dita laeng, Tatang. Ay, diaskika. Itaka laeng nga agawid, awan pay natrabahoam ditoy balay ket malemen. Tatang? Agtrabahoka, tapno adda met ganasmi a mangpakpakan kenka, salbagka. Tatang. Ania pay la ti ar-aramidem ngay? Agtrabahoka na! Nagmalmalem nga awan ti naaramidam ditoy balay. Nanang. Ay, awan babainmo a naikamkamang, maton! Sadutka! Itaka laeng a sumangpet! Awan pay naluto! Nasayaat ta nakitaka met laengen, bayaw. Ikkannak man iti gatangko iti sigarilio. Bayaw? Nangngegmo ti imbaga ni Wally. Ikkam kano iti igatangna iti sigarilyona. Tatang! Bayaw, aglabaka manen ta ni, nagadun ti murengko. Ha? Ay, umaykayo met aminen kaniak. Ay, diak ammo no ania ti aramidek. Agtungpalkan iti pangibabaonanmi kenka, maton. Ania? Inka agluton! No malpaska nga agluto, iyalaannakto iti bunga ti niyog. Umulika. Uliam diay puon ti niyog. Di, di, di. Aguray met a. Siak pay met a ti unaem, bayaw. Ikkannak pay iti gatangko iti arak ken sigarilio ketdi. Siak pay ti unaem a, bayaw. Inka aglaba ta ni awanen ti usarek. Ania? Ala, ikkannakon iti kuartak, bayaw. Ay, naumakon! Diak kayaten ditoy, oh. Ania ti kinunam, maton? Naumakon iti ugaliyo. Siak met amin ti ibabaonyo. Awan met ti ar-aramidenyo. Nalabeskayo metten, oh. Ania? Ay, agawidakon idiay lugarmi. Ket kukuayo laeng ti asawak. Diak kayat ti maikamang kadakayo, oh. Ne, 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 ne. Naglastogkan a naikamkamang. Awan babainmo. Sige. Agsaoka pay, Tatang. Ta danugenkan. Uray lakayka, akupenka nga ibasibasi diay ruar. Pay ti kunam, napunnoanakon, oh. Ay, ket aramidem a, maton. Agpayso, daytoy ngarud. Apay ti kunam, diak kabaelan ti dumanog. Apay nga dinanogmo ni Tatang? Maysaka, Mike? Anay ko, anay ko. Ay, huston! Anay ko. Dimo danugen ni Wally ken tatangmo, maton! Huston! Ay, dika makibiang ditoy, Nanang. Ay, uray baketka, Nanang, no talaga nga aglablabeska, lapsutanka. Apay ti kunam, gapu ta naikamkamangak laeng, ibaon-baondakon. Kua, bayaw, dikan ibaon, kabaelak met ti aglaba no kayatko. Maysaka met, ipag. Agpapadakayo a sadut. Agawidakon idiay lugarmi. Diak kayaten ti agnaed ditoy impierno. Anay ko, anay. Nagsakit ti danog diay asawam, anakko. Basolyo met laeng, Tatang. Ania ngay ti napasamak kadakayo? Napunnoan metten a diay tao. Anakko. Uy-uyawenyo pay ti panagsasaona, ti ayogna. Ay na, Tatang, baliwanyo koma dayta nga ugaliyo. Nasingpet met ni maton nga asawak a. Ay, Biring. Uray siak, Tatang. Pumanawak metten ditoy balay no kastakayo. Ay, saan a, anakko. Ibagam ken ni maton ta saanen a pumampanaw. Agbalbaliwkamin, saankamin a nauyong wenno nakuspag kenkuana. Tatang. Ala, inka lapdan diay asawam a pumanaw. Agsingsingpetkamin. Basolmi met laeng agpayso isu a nakapungtot ni maton. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, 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 ay. Indigosmo sa met ti bangbanglo, Edgar. Papanam aya? Innak agarem, Tatang. Ammom met laeng aya ti agarem, anakko? Ammok a, Tatang. Ibagak laeng iti I love you iti babai a pagdatonak. A sino ti armem? Diay nabiit pay a nabalo ti natay dita daya, Tatang. Ania? Inka armen ni Milay a manangibalo? Wen, Tatang. Ay-ayatek ni Milay. Isu a mapanko armen. Ay, laglag! Inka ketdi asawaen ti manangibalon. Diak patien dayta nga ibagbagada a manangibalo. Nairana la siguro a nasapa a natay dagiti nakarelasionna, Tatang. Kasano no sika ti natay, anakko? Ay, saanto a mapasamak dayta, Tatang. Basta kayatko nga asawaen ni Milay a balo ti natay. Ay-ayatenka, Milay. Sika ti aminko, ken sika ti pitpitik ti pusok. Nakasaganaak a mangasawa kenka. Edgar, kaitabtabon pay la daydi Goryo nga asawak. Diak pay nakasagana iti dayta nga ibagbagam. Ania koma ngay, Milay? Aklonennakon a, ket iyawidka metten a dagus idiay balaymi. Ay-ayatenka, Milay. Sika laeng ti pagpitpitikan ti pusok. Edgar, ikkannak koma iti gundawayko nga agpanunot, a. Diak pay masungbatan dayta nga ibagbagam. Ania ngay, sinungbatannaka ni Milay a balo? Ay, dandanin a, Tatang. Bassit laengen a kanito, sungbatannakon ni Milay. Agdinamag a manangibalo ni Milay, Edgar. Apay, dika mabuteng a matay? Ay, saan, Tatang. Saanak a mabuteng a matay. Makaas-asawaakon. Kayatkon nga asawaen ni Milay. Makaammoka. Maikanemka metten a matay no kas pangarigan. Ania la ketdin ni Tatang? Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Siak met ti mangasawa. Palpalagipanka laeng. Ay, mangkitaka laeng iti sabali nga ayatem wenno armem. Ni ngarud Milay ti kayatko, Tatang. Nagadu a babbalasang dita mabalinmo nga armen. Ni pay la Milay met ti napilim. Isu ngarud ti kayatko nga asawaen. Saan met a napintas a babai? Napintas para kaniak ni Milay, Tatang. Kasla prinsesa iti panagkitak. Saan met a sexy? Sexy para kaniak, Tatang. Nagdadakkel pay ti buy-ongnan. Kasla adda belt bagna gapu iti kinadakkel ti buy-ongna, ha? Basta sexy para kaniak ni Milay, Tatang. Nagalas a babai. Ha? Nagpintasto pay a babai ni Milay, Tatang. Nagalas para kaniak. Isu a mangkitakan iti sabali. Daytay mabalinmo nga iparada idiay sentro. Tatang. Ay, basta dimon ituloy nga armen ni Milay, ta nagalas a babai. Kumusta ngay, Milay? Adda kadin namnamak? Kua, Edgar? Ania a kua, Milay? Adda kadi met la namnamak? Ikkannak pay iti panawenko nga agpanunot. Kaitabtabon pay la daydi asawak. Sige. Respetuek dayta pangngeddengmo. Urayek a sungbatam ti ayatko, Milay. Awan ti namnamam ken ni Milay, Edgar. Apay a naibagam dayta, Tatang? Amangan no saanen a mapanunot ni Milay ti makiasawa. Ha? Ay, sardengamon ni Milay a pagdatonan ta kaasika laeng. Ania la ketdin ni Tatang? An-anusak a ken nakasaganaak a manguray no kaanonak a sungbatan. Inka ketdi armen ni Inga idiay daya. Sigurado a sungbatannaka a dagus daydiay. Ania? Ipaaremyo kaniak ni Nana Inga a bakbaketan. Daydiay laengen ti armem. Ta sigurado a saanka a mapaay, anakko. Agsapsapul daydiay iti mangasawa kenkuana. Ay, pakpakawan met a, Tatang. Diak la ketdi kayat daydiay a baket. Ni Milay ti kayatko, ta isu ti katawenak. Ay, siak laengen ti asawaem, Edgar. Adda nalawa a dagak. Ha? Ay, Bakbaketankan, Nana Inga. Maiasim pa ako, ano? Ania? Ay, kabaelak pay la ti agsala iti chacha, Edgar. Ay, ania ti kayatyo a sawen, Nana Inga? Try me! Sumrekta idiay balayko. Ania a try me a sasawem? Agsalata iti chacha, Edgar. Nalaingak nga aggiling. Ania nga aggiling? Ay, basta. Asawaennak ketdin, ta kukuamto aminen dagiti dagak no matayak. Ania? Ay, diak kayat ti baket a kas kenka, Nana Inga. Diay katawenak ti kayatko. Talaga a napeggeska nga agdaton ken ni Milay a, kasinsin Edgar. Wen, kasinsin Inyang, ni Milay ti kayatko nga asawaen. Nga uray no manangibalo? Saan met a pudno a manangibalo ni Milay. Nairanrana laeng daydiay. Ket no adda siding iti pagayusan ti luana, isu a manangibalo. Patpatiem dayta nga ibagbaga ti tao. Inuugma a pammati. Ket, kaano ngay a sungbatanna ti idatdatonmo nga ayatmo kenkuana, kasinsin? Dandanin, kasin. Nakasaganaak metten a mangasawa kenkuana no sungbatannan ti ayatko. Amangan no marigatanka, kasinsin. Ha? Apay a naibagam a marigatanak, kasin? Ket no nabiit pay a naitabon daydi asawana? Maymayat ketdi a, ta siakon ti mangandingay kenkuana, kasin. Ala, makaammoka, kasinsin. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo, kasin. Saanakto a matay, ta saan a manangibalo ni Milay. Siakon ti mangasawa kenka, Edgar. Adda dagak a mabalinmonto a talonen. Sika manen, Nana Inga? Ay, diak kayat ti baket a kas kenka. Uray no baketakon, ta napigsaak pay, Edgar. Kabaelak pay ti maminwalo a round. Ania? Ay, talaga a dika kayat, Nana Inga. Nga uray no ipakitak kenka ti nagwasnay a luppok. Ay, sus! Ay, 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 ay! Ibabam dayta paldam, Nana! Ay, kalubam dayta luppom! Oh, ania? Nakitamon ti luppok? Mabalinak pay, Edgar. Ay na, aganakak pay iti lima. Ay, pangngaasim, Nana Inga. Ay, ibabam dayta paldam. Ay, dimo ipakita kaniak ti luppom. Ania ti katkatawaam, Tunay? Nakitak ti inaramid itay ni Nana Inga. Impakitana kenka ti luppona. Ania? Apay a dimo tinutopan ni Nana Inga, Edgar? Nagpintas a baket. Ay, diak kayat daydiay a baket. Ni Milay a balo ti kayatko, ta napintas ken katawenak. Ay na, Edgar, dimon arapaapen a maasawam ni Milay a balo. Ania ti kayatmo a sawen? Apay, dimo ammo? Ti ania, Tunay? Na, dimo pay gayam ammo, Edgar. Agsiputka ngamin a naimbag a. Ha? Dika maawatan, Tunay. Ti laeng maibagak kenka, dimon armen ni Milay a balo. Amangan no agsakitto laeng ti nakemmo. Ay na! Imbagak met a dimon ituloy nga armen ni Milay. Ania la ketdin ni Tatang? Dinak kadi isuro iti kayatko. Ay, saan koma a natangken ti ulom, Edgar. Sardengamon ti ar-aramidem. Apay aya a labdandak nga agdaton ken ni Milay, Tatang? Diak ngarud kayat a masakitanka. Apay koma a masakitanak ngay, Tatang? Dinak pabpabasolen no masakitankanto iti uni ni anakko. Adun a daras a linapdanka, ngem ipilitmo ti agarem ken ni Milay. Alan a, Milay. Sungbatannakon. Nabayagen nga agdatdatonak kenka. Kua, diak ngamin kayat a masakitanka, Edgar. Ania ti kayatmo a sawen, Milay? Ania ngata no ibaw-ingmo laengen iti sabali a babai ti panagayatmo kaniak? Ay, diak kayat, Milay. Sika laeng ti ay-ayatek. I love you. Diak ngamin ugali ti mangpasakit iti lalaki. Apay, Milay? Adda kadin sabali a lalaki iti biagmo? Kua. Ibagam koma kaniak no addan sabali a lalaki iti biagmo. Edgar, saan koma a dayta ti ibagam kaniak. Sa maysa, awan met nagbalin a relasionta. Ket ania koma ngarud ngay ti ibagak kenka, Melay? Nga adda kadin boyfriend ko ita. Sige, no dayta ti kayatmo nga ibagak. Adda kadin boyfriend mo ita? Kua, Edgar, diak pay la kayat a sungbatan dayta. Diak ngamin kayat a masakitanka. Kaano ngay ti kallaysa, kasinsin Edgar? Ania a kallaysa nga ibagbagam met, kasin? Dinak pay met la sinungbatan ni Melay. Kallaysa da tatangmo ti kayatko a sawen. Ania a kallaysa da tatangko a sasawem, kasin? Ha? Ay, kua. Lipatemon diay imbagak kenka, kasinsin. Nagkapoyka la ketdin aya nga agsiput? Ania nga agsiput a sasawem? Ay, saan a rumbeng a siak ti pakaammuam iti amin, kasinsin. Ay, dika maawatan, kasin Inyang. Asino koma ngay ti ikasar ni Tatang ket awan met girlfriend-na? An-anuem dagita a sabong? Isagutko ken ni Melay, Tatang. Ania? Bareng dagitoy a sabong ti mamagtigna iti puso ni Melay. Ay, sayang laeng ti kuarta pinanggatangmo kadagita. Ay, saan a sayang, Tatang. Para ken ni Melay daytoy a sabong. Basta sayang dagita a sabong. Saan a sayang kunak met, Tatang. Sigurado a magustuan daytoy ni Melay. Saan a magustuan dayta ni Melay. Apay a nakunam a saan a magustuan ni Melay dagitoy a sabong, Tatang? Saanna a kayat ti sabong. Ha? Kasano ti pannakaammoyo a saan a kayat ni Melay ti sabong? Ha? Kua. Basta, lipatemon ti naibagak, anakko. Dinakon pagdatonan, Edgar. Apay koma a saan, Melay? Ay-ayatenka. Sika laeng ti babai nga ay-ayatek. Edgar. Alan a, Melay. Sungbatannakon. Dadakkelen dagiti baboyko a pagkasaranta no bilang laeng. Diak kayat a masakitanka. Talaga nga awanen ti namnama. Ania a namnama, Melay? Kua, diak kayat a masakitanka, Edgar. Melay, pangngaasimon a ta sungbatannakon. I love you very, very much. Mapanak man ketdi dita balay da Melay. Magustuanna la ketdi daytoy ginatangko a kawes a para kenkuana. Ha? Ni met Tatang, di adda iti sango ti balay da Melay. Ania ngay ti ar-aramidenna dita? Ha? Naglukat ti ridaw, ket ni Melay ti rimmuar. Ha? Inagkan ni Tatang ni Melay? Ania ti kayat a sawen daytoy? Ay, saan a mabalin. Ay, asitgak ida. Ania ti kayat a sawen daytoy, Tatang? Melay? Ha, kua. Ay, girlfriend ko ni Melay, anakko. Ania? Dayta ti pudno, Edgar. Nabayagen a kaayan-ayatko ni Melay. Edgar, boyfriend ko ni tatangmo. Ha? Kasano a napasamak dayta, Melay? Sakbay a nagdatonka kenkuana, sinungbatannakon ni Melay. Dayta ti pudno, Edgar. Ania? Kaitabtabon pay la daydi asawana ket inaklonnakon a dagus. Dayta ti pudno. Apay a diyo imbagbaga a dagus kaniak ngay dayta, hoy, Tatang? Adun a daras a linapdanka, ngem dika met dumdumngeg. Diak met kayat a masakitanka. Isu a diak ibagbaga kenka a boyfriend ko ni tatangmo. Ania? Kaykayatko ngamin ti lakay, Edgar. Nasiglat ngamin ni tatangmo. Ania? Siya pay makaas-asawaakon, Tatang! Ay, dika agrungab, ah! Makaas-asawak a talagan, Tatang. Ni Melay ti kayatko nga asawaen, ngem sika metten ti nakauna. Ay, mangkitaka laengen iti sabali a babai. Wen, talaga kasta ti aramidek, Tatang. Ay, mangkitaakon iti sabali a babai. Ni laengen nanaingga ti asawaek, nga uray baketay. Ti napateg, makaasawaakon. Ania? Ala, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Agyamankami iti inkay panangtarabay.